Кӑҫал кӗрхи культурӑсене 10 кун каярах вырма тытӑннӑ. Апла пулин те лайӑх ҫанталӑкпа туллин усӑ курса мӗнпур ӗҫе кӗске вӑхӑтра вӗҫлесшӗн хресченсем. Яланхилле чи малтан уй-хире Елчӗксем тухрӗҫ. Ҫак кунсенче кӑнтӑр енчи ытти районта та хӗрӳ тапхӑр пуҫланмалла. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Сатурн, Прогресс тата Яманчурино хуҫалӑхсен уй-хирӗнче кӗрхи тулӑ выраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне 100 ытла гектар тирпейленӗ. Кӗҫех тепӗр икӗ хуҫалӑхри комбайнсем уя тухӗҫ. Елчӗксем тӗш тырра малтан ҫулса пӑрахаҫҫӗ, кайран ҫапса илеҫҫӗ. Ҫакӑн пек ҫулса пӑрахни вӑл питӗ тырра пулса ҫитме пулӑшать. Мӗншӗн тесен тӑкакӗ сахал пулать. Чӑнах та вӑл хӑть те темле каласассӑн та кӗрхи культурӑсем вӗсем кайран вӗсене йытпырши пусса илет, вӗсем уже мӗнле калас сорняк ӑшне путаҫҫӗ. Вот эпир ҫавӑнпалан та пӗр виҫ-тӑват ҫул каялла ҫакӑн пек кӑсу текен техникӑсем илсе лартнӑ мӗнпур хуҫалӑхри тырӑсене ҫавӑн пек ҫулса пӑрахса типӗтсе кӗртмелле тесе. Яманчурино пӗрлешӳре тӗш тырра пурӗ 1500 ытларах гектар ҫинчен пухса кӗртмелле, анчах виҫҫӗрӗшне пӑр ҫапса кайнӑ. Вӑл лаптӑка кӗрхисене акма хатӗрлесе хунӑ та ӗнтӗ. Тухӑҫа тирпейлес ӗҫе пуҫӑнма нимӗнле чӑрмав та ҫук. Тырӑ тасатакан комплексне эпир ӑна пӗтӗмпех ҫӗнетрӗмӗр. Унта халь лараҫҫӗ агрегатсем, сехете 50 тонна перерабатывать тумалли агрегатсем. Зерносушилкӑна тоже ҫӗнетнӗ. Районӗпе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 21 000 гектар ҫинчен пухса кӗртмелле. Вӑл шутран кӗрхисем 6 000 гектар. Уя 77 комбайн тата 18 жатка тухмалла. Хальлӗхе кӗраки валли палӑртнӑ ҫӗр лаптӑкӗнчен ҫуррине хатӗрленӗ. Пурӗ кӑҫал Чӑваш Республикинче пирӗн кӗрхи культурӑсене 73 000 гектар ҫинчен ҫапса илмелле. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ тата 209 000 гектар ҫинчен ҫурхи культурӑсене ҫапса илмелле. Ҫавӑнпа ҫак пурте тӑрӑшса ӗҫлесе пӑрахсан кунне пӗр 12 000 гектара яхӑн пуҫтаратпӑр. Ҫакӑн пек йӗркеллӗ ӗҫлесе пырсан вара 25-30 кун хушшинче вырма ӗҫӗсене кӗрхи ӗҫсене пӗтерме пултаратпӑр эпир. Кӑҫал тухӑҫ пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗр гектартан ҫӗршывӗпе 7, Атӑл тӑрӑхӗпе 9 центнер сахалрах пулмалла. Чӑваш Енре иртнӗ ҫул 700 000 тонна яхӑн тырӑ ҫапса илнӗ пулсан кӑҫал 600 000 пуҫтарасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.